on is nachar for Éifeachtach an Cadhla nó an country. Tuige muid an lig gur am dúflanach seo do gach duine a láthair na Uaire. Agus tá dúflan faoi lai mhúinteoirí atá dul an lech leis an cían ólam arís. An aim atá leis an sesiún seo na le seans a bhórt Steve éisteach le coppla leid ó daoine eile, agus b'fhéidir go baici tú suas coppla smaoinú a bheas cuidiúil agus tú le món an Cianteagasc. Tá muid fíorhuic don na híana speisialte atá in na nacht as a cuid ama a bhórt dún. Tá an Cadhla seo a dul amach bio, mar sin leabhar dul bíigí fáideach linn má bhí an feibanna technicala a bhí ógin le linn na híthe. Má bhí an ceistena agah le cur na country ar an méid atá le plé acu, is féidir ceist a scríomh sa córa má chat ag bun an scalan. Má bhí an am ógin picí muid coppla ceist amach le cur orthú ag deireadh gach píosa. Ar an drochúir ní bheith am ógin gach ceist ó ragairt mar gheallar chuointa ama, agus féidir leanúint leis an córa ar Twitter ag úsáid an hasclub an gréasan. Mar ólas fásta, is féidir an ticket a fuairtú uainn I riamh fust ó Eventbrite a úsáid mar ine sé don scoil don na mhúinteoirí farchan croci. Agus Jennifer tafid ar an Cadhla seo, agus curfar sin amach thugah coppla lá in dhé an Cadhla. Anois seo an schedule don ihe a nacht. Tású muid le Colm Neasa agus bé session a caintlinn ar an ábhar rainn Éifeachtach ar líne. In dhé sin, éistí muid le físin gear ó Folens homework space agus tá Folens homework space go genú Urraithe ar an Cadhla seo. In dhé sin, bé joy Urraithe a caintlinn muidir le Féidearthachtaí Microsoft Teams agus eile, agus ar deireadh bé Tomas ó Cadhla a caintlinn ar Kahoot. Nis gan a heiliú muile chuir muid tús leis an ihe leis an céad cainteoir agus é sin na Colm ó Neasa, mar sin iarraigh mé ar Colm anois a scalan a cóitlinn. Gur maith agah. Chóirtib sinna chuirde, sem sé Colm. Scoil rang, well, not na chuirtí bit rang Éifeachtach, ní mar rang me se an Éifeachtach ach me scoil spáint cúplúir de d'oibre go má chumsa in mo scoil. So is múnta gaige ó stair mise. Is rudí atá gaibre go Éifeachtach dom agus múnta sa scoil faoi láthair. Agus Tréis an má físa caintsa, má bhí fúnatá seo dhéanana fóg sé beidir ránú trí rang seo chuir bhaim go Éifeachtach i rang hain. Go bunasach rutam se brean huair na ranganí íonan muid líne, agus stóthaí go rólam mise agus ned lib hain lig, go rólam muid go leor ón chéad díon ghlasáil maidir le Cianteagasc Leideanna. Forward na múntaí na tíre cheapring gur se de ligtainna léachtaí mór a fada líne agus nach mór an beidir fiúntas sna ranganí sin. So go bunasach mas léachta tá an go minic bhí leidrannach. Tú héingur chuimhnú siar ní tú san ollscoil, léachtú a chléig ar tú fólam cuialhaint. Tam se caint ranganí bega gar éana fiche fi cuainúma de réad, agus in dhé sin chuíre te an tuirse ursa agus ar thuhéin. Ben se molla ranganí níos gide, cin fá níos mú theirve le fáil estú sin. An bailach tumscéine agus ním a ríist ní marrá go te seo forfin na teide mar é ach is rudí seo aibrin go má romsa agus go bhúnsaí eile sa scoil. Okay, is fums eisios ó scoileí an bhíonn se caite cechar na ranganí, is dúir go idir beidir beganí Urraithe, so bhartum was beidir máachna bhíine sin agus cholathirt iompú bunus cian. So stoilm go chultú caint lig the flipped classroom agus sin go bunasach rud leis mis point sí benocht. Was mat ceisne gan ní intach snío chan chanseo tadings muna cearthúra.
So an jochar líthe seo na beidir ná an réamh obair na leis an rang. Ma thugann tú síos nó obairthóg le dine rih éon rang, gus cumig cnábhar hain, ní gá go mis ar baint le gaige, éon ábhar ar be rang níos fiúntaí táhhair. Agus má derma is féidir seo le chuile ábhar scoile tá ain. Ban se le na hard ranganí, agus frisin féidir seo le ranganí tra hóisiach hí an dógus trí, chur gás an Puntanga, féidir op tafid fuaíanana, fi an bega a chu le chéile, se go mag an lisiad féil, agus frisin hí tonstal le rang goige na hidirblina. Just spon mar rang hain í benis agus go mar read cheadar rud. Glacham leis go buint se go cholanna in an assignment a chruthú. Okay? So ní leis an spáintíb. Glacham leis go cholanna in seo nacht leis an dhéanana. Nótaí chumise muchas nótaí ranga ar fad suas ar Teams. Spáin mé prescúpin seo. Tugam muchas nótaí ar fad hóp. Ní cim mór an céile go reads nótaí léamach nótaí líne ar fe lehar chuid cearch númad mar stoilm se an leadranach, which is fólam níl. An rud an bailach a bhíns mise ag cuimhnú ar seo ná má haint chuig an nerfran, as má tú géisiir leis a sagart a fe uairach leig, as má chun an duine cíns ceisirt I ní nerfran sin, céir de bhín sagart rá. Cuil hens met an freagar a hurts. Rud céine an tóra céine tá mar mhúinteoirí sa siúmaranga, má tá mhúinteoirí caint tá mar fad a mé an scoile ag fólam teada ní cheappanéig. So, go bunasach ríist má dirme, tá mal cheadar rud spáintí seo, agus ní mar rá go idir seo furfa, ach siad rudaí aibns go má go Éifeachtach romsa agus lemachas ranganí. So chur gás má tú dine léamh na filiíochta. Crotha mise an mhúinteoir assignment chuig seo go na scoilearí. Mí nó mes a rang kit me gera orthú dhéanana. As sin nuiríocht, agus by the way, an rang, ní hóci an rang, éon rang níos múna fiche númad, cearthúir fiche númad. So go mar seas an assignment go bheice me go díreach céirtá ag tarlú. So student view. So instructions. Lay an dáin agus an tafada fuaime le do ón póca. Seol thugam in seo é. So go bunasach. Má tá ag duine olbháinní hín scrúdú béil agus be an dochar leis sína as mud ag teagasc líne, is féidir tabelí an le fáil hímpel sin. Chur gás an dáin géhan. So tugam an dáin róib, bín sin an sin éáil, bín sin an clecht daana sin. Marúid cínta an fáíocht agus lína folárá gceart, chun me nasc so sin freisin róib agus sin nasc le hí TG ceir fólam agus tá muad ní chuig tá si ag léamhach an dáin géhan le caití mád. Agus muéis siad lei sin faoi ró be siad ná an náiríocht áil ceart agus áil crín agus be siad ná an hard warcaní áil sa scrúdú. So sin bell was the féidir sin freisin ina leis an scrúdú béil. Is féidir an scrúdú béil a bhí sé síos a bart ní bega agus macasáil go rud léamh na filiíochta ina lob. Nis má tá muid ag obair sin cearthú bliain, an idir bliain, an cúigiú bliain, nó fiáin na séú bliain, as má tá tuairt ar topic éigean atá nó. Ní gáthó bheith na topic goige, stair, ólaíocht, aon rud. Bhfuiln go láidir ríb a seoanna. An réamh obair nó obairháile éanann siad tain. So chur gás go bhfuil muide mar rang ag duna géhan gon chéadúir. In náit mise ag mar mhúinteoir ag dul read an dáin se lób gon chéadúir mar rang chula haint nó gach séans go mé siad nach dticiú siad céir a tarlú, nach dticiú siad an tedal, nach dticiú siad aon rud faoi. So, duna muid flipáil ar an rang, the flipped classroom. So, view assignment. Agus ríist siad assignment by ar pain an obair baile cheola réis thugamsa assignment in seo.
So, bonusach. Bích an tasha dinte agat briv á rang gailge. So, mat a rang gailge anya marach is féidir lipse, beg an aibre éonar seo a nacht Somália. So, gaven, sfeicisiib gold cló trúm chuide gona fogtas a dáin, agus oberwaile in seo ná Cad is bríd in de focail a bhfuil a gló trúm, tangan.caí, beis it fólam le hí an nochlóire úsáid de líne, Ba sé fointe ólas hí chatí mar, so beis le Google is gasú nu a imsir le géad fad tócí leis an technoliaach ní bheith éon aibaú a seoanna. Cin íomha is fearr le sa dáin. Den listed in de mochuáin na témaí tá sa dáin, mas féidir lob, an bhfuil codars nach sa dáin seo, is rís is féidir lob an ochlóire úsáid le hí an focail sin aibrúach, codars nacht, is cá vector an codars nacht mata ála an. Agus inis scéal an dáin a chud focaile hain. An rud atá éifeachtach faoi a sinníanna ná nuair hagann tú éis go dtí an rang, mat an rang aine a mádach le chéile, mat an réimh opportunity chulaganna bei níos mú fiúntaspáins rang. Cin fá bei pléin ar rang a dáin gom leisceil, agus bems ná cúpla rud a phlé timppel an oberbaile a rinne sin. Agus sin is féidir le bogará a ríist rang cúideag númad, fich númad a bhaintse i mulla ach a ríist tá sosa go hín. So, tá sam go eibn sin mar eibn se le mar rang hain. Agus tá gobar a scoil gailcht do fi láthir ach fiúháin nuair mar gobar a scoil bhéarla a múna gailge go rang the ard level agus go ná level daibre se seo. A ríist mar dús méid ag tús tóg sé beidir há rang, nu 3 rang a seo chur a bhaim go héifeachtú. Bei beidir bei chuid gon an daltaí nach dúra éon ard ar dús. Ach tris písa bei siad lig tuice siad gúil níos mú bhfuil tairbh agus bunta sí le fálas. Chud gás múnagramadach Somália nó múnagramadach sa rang ar a lás fearrtá sé is dúchláin an héine atá an. Ach a ríist, goil riad nótaí gramadaí géir de bhíú ar líne tá sé an dechar. So tuach muid céimena compráid na héideachta mar hampla. An rud a bhaintse a molla in seo ná go bunúsach picture bug response hub. Tá Maggie mór tá lísan ní smúch sé Homer an duine is smú. A buinte tascú gid a chéalins céimena compráid na héideachta. Fiúháin man diggin siad an téirmíocht a baint leis, tuigin siad an smuoine tatí hirá. So, is féidir letse mar mhúinteoir gá hampla trí hampla eile íana lob ar líne ar the rang teams, agus sin na nótaí chuirt chóib. An nótaí in sin tá siad brise síos ar bhealach an siimplí, déirhann se lob nótaí sin íanamach ina ggópear hain, nó a flashcards, agus sin in dhé sin nó tá sin dinta acu tá task siimplí in seo chuir sos amsa, agus a sin íana ag baile. An chéad rang eile, chéad rang gaeilge a bheith adsa lo, bheith tú dul tríd na freagraí. So, má tá cáitin sin nach bhfuil an oberdintacha, ba se an silar adsa mar mhúinteoir ó bhfuil an oberdintead ar nar. Is féidir le rá freisin lob, picture a cheola seach thugad ar chat nó ar assignments. I ríist, siod rudaí tásam atá éifeachtúil, tásam go neibhinn siad. Cin fá rinne héinead rinne múnsaíliad. I ríist is féidir sin le chula ábhar, níomháin gaige, chula ábhar be agus díana me seo le mar an níos deir a freisin. An sreat picture chud agás. I ríist is féidir líon an technoliacht a úsáid in seo. Is ní gága me tablets acu, is féidir le bíonna ar a fón póca cliste acu hain. So, I'm sure picture shot and my conscience and teen in the hour. So on task, no. Schreef mag script and factor shot. Think in school on see Alberts add the whole factor. On chin, but the phone poker, was in taf the form or tain as to a glaive and made task schreef add.
is clachte intige seo gan go béil agus gan rud scrífa. Now, mat ard level ad, ard level, sorry, mat ard rangad, blin a sé, an séú blin. It's féidir an began crack freshen vein le seo. So, rinne le fi seán le fáil YouTube gun na sre na picture fad agus tá link in sin go an bháin in canse. Rís tá focle mór béle an béidir nach daineach le choilena ach tiice siad gur féidir le beganí crack a bheit chu leis. So, tréis choid brandthú an bhí seanseo ablo béidir gan na focle mór a chu seachan ach béidir scale green a chur timppel sra picture en náit a bheith chud daríre a gúnlaí. So go bonach rút marrá líb beg an crack a gí leis ní gá gon tan go bheith daríre a gúnlaí. So spá me tíocha second a seo íb. Shite, this is some good TV. Jesus, Mary and Joseph, the three wise men and the lamb. I fucking won the lotto, boys. You gonna have a good sesh now, mum. Shut up and going to talk to Ainton. Hi, Renton. I fucking won the lotto just there. August these guys was though he know your audience but really need to gear my tishmori ag glich shach ag giran at look at much at YouTube yefuch at hin erenosa. Tin hashin by bagon crack a coolish chulle hens na buchli go háirithe déanais de gan hain agus bei sprí a coolish. Sin go bonusach sin go bonusach guys on tactic fin samsa mat ein cheiste géine a fáilse war fiisnaí Tomas a ríist fasam go leibn se mar den héine mat running héine. Tá gobar scoil Urraithe chuirh seo me gobar a scoil bhéirle ag mún na gaige gná level ard level sin tactic é agus tá sé éifeachtach. Má tá cheiste gaí ben an sásta de regart. Gur magad. Tá sin idir fád a colm mé bhfuil sa sin agus cinse go bhfuil áhar macnamh sin dúin a lig. Agus gohfuil cúpla leid pici suas ag daoine gandát. Iacham ceist bhain seo colm mé géirí ragart coféad rangin a bhú a bhíon agad rith na seachtaine sin ceist anach seach sin. Fí láthir chum gás ard level goige sí rang na seachtaine ach ní bhí me gin go a cháirsa nach míon machchas rang níos múna cúideag nómad a réad ceapan siad go mín méidir das ach ní bhíon ní éicim céal a bit rang an níos múna fi chuig nómad sí rang na seachtaine cúideag nómad ficin nómad sin rang fada. Yeah. Bhí Colm, just rud eile a rihann sin nar bhí tú a caint ar dalta bitir gynnu tafod or who he and agus sin de just see why bitir bhí ala fásta na an see vacarú níos chun bitir thuúla rin sin ach tá sé an simplí an úsáid fiú da mé an múteoirí géirí asúlas ó bhéla hóirt do daltaí. Sfeidir golar ar an síb seo vacarú gus brún séad ar an pepperjarig agus an sin just gen tafaú agus an sin ag an jeú just tugann sé nasc bug an daine gus níle genú ach a cópail agus a grenú isteach so chuir gas a teams ná blue classroom ach bhí rud agus tá sé anúisteach den múnseoir má tá sé géirí tafud fuama dhéanú ná fiú an dalta mar dúirtún sin gur féidir sin yes go féidir sin dhéanú so chudhór legend tugad dúin sin colm anhuiach yes here right Fikim an chat sin tá dtína cant faoi venture goes as OneNote. Ná OneNote agus Teams is sinkáil ach Croin ní smooth fibení agus ní don gur fiú mé heb go ní smooth dína gimocht ó OneNote agus fan le Teams goil wad ní smooth féidearthachtaí leis. Eintak ar fád colm.
Míle buchas a sin. Right, so an tún go bhgu rai G an ciad vír eile inis agus go is seo a có rinslih. So an ciad vír eile an chlár inis. Na go go écinch frísin gar ó Folens homework space. So sin arden nua líne tá ag Folens. So ma hogin se couple of seconds agus tá go é sin a córinch live inis. Let me introduce you to our new digital solution for homework, Homework Space, from an Irish teacher's perspective. Homework Space is a digital solution for setting and marking homework. It is available for a number of junior cycle subjects, including Irish. Homework Space is made up of ready-made assignments and follows a thematic approach for teaching junior cycle Irish. It allows you to easily set homework for your class and have it marked automatically by the system. As a result, Homework Space will make your work life far easier. Let's take a look inside the platform. Each Homework Space subject is made up of chapters called units. The units are clearly structured to allow you to use Homework Space alongside whatever textbook you use in class. Within each themed unit, there is a series of homework assignments. You can choose to assign homework activities from the units in any order to suit your own planning. For Homework Space Irish, each unit focuses on a theme, for example, Mé féin or Cianteagasc, while each homework activity targets an aspect of that theme through the lens of a specific skill. The 4 language skill areas, vocabulary, listening, reading, and grammar, are covered. The recommended and prescribed texts are also covered. Hi, it's mhúinteoirí. Tá ma cruig líne Cianteagasc. The activities include a range of interactive question styles to keep students engaged. All questions have been developed by a team of experts to ensure they are curriculum aligned. Difficulty of homework assignments progress across the unit, culminating in a final scrúdú. The final scrúdú covers a mixture of skills and consists of a new set of questions to review the various aspects of the theme. Homework Space empowers students to reflect on their learning and identify what themes or specific skill areas they need to focus on. Hi, it's mhúinteoirí. Tá ma cruig líne Cianteagasc. Homework Space makes it easy to track student and class progress. Don't forget, unlike anything else on the market, Homework Space is the easy solution for the setting and marking of homework, as well as making it super easy to track student and class progress. If you want to learn more, book a call with one of our sales reps today. They can do a video demo for you and your colleagues. Like Lord, so sin piece of ólas faoi Folens Homework Space, agus is Féidearthachtacht teolalas dacla sin a sí Italy. Nish, Tomas go bhgu a Urraithe G an ciad cainteoir eile, agus an ciad cainteoir eile atá agin na joy I orthu agus bí a caintlinn Féidearthachtaí Microsoft Teams. Mar sin irí mé joy a scalan a cólinch linn anis. Gormagah. Díomh a chuirde tá sé go hálan bualadh libh inocht de stíthe agus roinnt álas a roinnt libh tásúlagum go mbeidh sé seo fiúntach díomh. So tá chuir láthair beag réagam an seo agus tá míad cúpla nód tá agam maidir le conas Teams a úsáid go Éifeachtach agus tásúlagum mé cúpla rud das an díomh meic sin bhfuin úsáid a bhaint as amórach. So
me hain joy bhí cút mé mar phríomhaid ar choláiste pobl fála in éair bhaile lí scoil nuam muid scoil bhéirlas mór an trua agus tá muid tosaithe le bliana hain bhí mé mar phríomhaid ar ghail choláiste de híide déalaach de fada blianta fada tá mé mar chuid de furin technoliaachta san EGB is congrí dún sin i maiile lia agus denan míad na tréáil ar na céit mhúinteoirí agus daltaí maidir leis an technoliacht so tá roiintá tréáil den win maidir le teams ar daltaí agus ar bhúinteoirí agus is múntear matematica agus óliaachta mé chomás mé fós i mna hóliaachta agus ina matematica chuig mé seo mu cheol rifos suas an sin mat rud a bit ar rihan leat tá lán fáilrá rifos a chorthgam maníag seo nu más mála chatach de chorthgam ar Twitter. So bhris mé an chur láthar suas i trí chuid díreach an céad chuid chunas cruniú a cruthú go sábháilte drosnach me céin the aon duine sa bhreise tachtasteach ar an cruniú leat chuid álas ar chunas Microsoft Forms úsáid chun an saoíana beag an níos féisce ort agus an sin i gúsáid breakout rooms sin rud nua díreach ar Microsoft Teams is tócha mí anar agus tá fís an beag agam ar chunas na breakout rooms úsáid ach an dúntaach ar fad don ober grúpa agus gohairthe nuair atá Grammy leis an scáil an lár fad ní sé deas beag thógáil. So díreach Microsoft Teams a hain so I draws meg an rudí có éasca ort mar bhúnteoir agus tú ag muint úsáid as Microsoft Teams tá meid mulle nuirí seo dit. So den cinnte gohfuil cúntas Microsoft Office ag gach duine má tá Google nu cúntas ag an eile ag na daltaí ní bheith na féidireachtaí céine acu hain agus ní bheith an smacht céine agus ar de chruniú agus beag Jackart má daoine sa bhreis I géirí teachtasteach. Má tá VSware, má tá doscoil ag úsáid VSware, tá sheets in ann cúntas Microsoft a cruthú de gach dalta ní thugte a coppla ná mai dorthú agus guaranteed costas euro nu gá in ag an dalta agus bíon na féidireachtaí ar fad ag an dalta. Is cuma céin device atá úsáid agus tá mis úsáid Teams ar couplet device agsúil den an app chur ar an device agus beag níos mó féidireachtaí agus beag gachrod agus sanát céine. Agus má tá tú in ann ar churbe is sto go tá rialacha ag na ETB agsúla ó héh conas céim duine gohfuil cead acu ag má tá tú in ann de team féin a crothú le haigen aroundní tá agat tá gachrod le chéile agat tá antálas ar fad le chéile agat agus tá na daltaí an hásta mar tátálas ar fad an sin donna daltaí so the midna ar Microsoft Teams faoi láthair agus bhí anna go drí fostain sa chéad teach den maidir le tiismthirí glór gálas ach tá gachar de sa team so tá si begur chu teachús le leiscéil a difriú le seachas nachcuil den anteach ar an álas sa Teams. So nuair atá tú ag olbhú de gléic Teams tá just sena symbol cheoch de workú nuair tá tú stíigh sa gléic. So tá tú an fécinint ar breú ar chuilegain atá sa gléic agat tá tú an hocrú bhfuil daltaí ná na láh chu an áir seachas bheith ag béirt sin an symbol den chat. Tá cuma aiste an symbol an breakout rooms ach tuiscuige sin siar ná bosca taobh stig de bosca. Na gná symbol an sin chun scáil an roiint agus má bhriúann tú ar an trí nach a beag tucha tú ar na féidireachtaí eile atá an de team. So ceannatá an das ar fad má cinn si bhain sin ná gallery so má bhriúann tú ar large gallery beag tú picture de gach duine gohfuil an camera ar siúil acu so má tá sin mar folasí sa scóil agat go bhfuil ar an daltaí a cameraí a chaasa ar siúil má bhriúantósa ar large gallery feicitú gach dalta agus iad ann. So tá agus beag tá féidireachtaí breise ag tarlú ag dearna mísa go méid níos mó fáún an sin go méid tú an brenn ar chuilegaine agus álas a roiint. So is a fiú go mór sin I dhéanamh brunner sé ag dulráigdom. Ó tá inis go leiscéil. So chun cruniú agrú I de éilere so an bailachas tapúla chun dul agus cruniú agrú ná dulasteach sa féilere I Teams agus scélar fad. So dír féin ag mulle dit sulla déin tú ag roiint ag déanamh cruniú le a chud scolóirí má bhriúann tú ar mís ná tá tú an cruniú I dhéanamh leat féin agus tá tú an rudí agus más mála tafa dhéanamh má dhéanaan tú mís ná beag tú an teach ar sin.
So rud an teachta gur fad nuair olbhíonn tú cruinniú le de chuid scoláirí, nuair hain tú seach sa féilire, má bhriúnn tú ar meeting options tá tú an srín mhór a chur ar na féidearthachtaí atá ag na daltaí is jig i do cruinniú. So Dirk to spána mé dit céir iad na féidearthachtaí. So má tú géirí an fórseomra nó an lobby a chur ar siúl. Beidh tú an ann Dirk gombeach tú hain an ann dul tríd an fórseomra má tá múnteoir ag déanamh mhúinteoirí leat tú naní sin a réanú comá. Seachas é sin gach dalta tá géirí teachtas jig ag an grinniú leat. Ní bheith cead acu seachas go dtí go léigh tusa dómh sin dhéanamh. So ní ligeann tú aon duine dul ar an fórseomra, tuaigh sé eolas dit faoi daoine ag teachta agus a gimimecht an grinniú. Agus an sin tá tú má dhéanann tú cinnte na ach gur dír gur tú hain atá déanamh an chur láthair, déanamh sé sin an saolí éasca dúirt mar tugann sé sin na ceadaithe ditsa amháin agus ní féidir le daltaí í tain a chur caint, ní féidir le tus a chur amach an grinniú tá sí trín de chomlan leis na féidearthachtaí atá acu sa chruniú. Agus an sin is féidir leat an cinnéanamh an bhfuil tú géirí go meach na daltaí ag caint, an caint an chruniú nó bhfuil tú chun díreach miús a chorthú agus an céad coupla áhaid agus tú ag míú rud. So tá díreach má ecinn tú an sin feice tú na féidearthachtaí atá an so má susa d'aigear an chruniú, nó má susa an duine tá déanana chur láthair tá gach féidearach den sa chruniú teams. Na daltaí beidh siad san ag teachtas teach thugad mar attendee agus mar ecinn tú an sin, tá si den an caint mágan tú ceaddómh, tá si den an dolas teach sa chat ach níl si den an chuir teach ar aon den eile sa chruniú agus níl den aon duine a bhaint an chruniú mar cinnte sin deachreacht go bhealgan sa scoil an teachtain sicáta go ddíreacht nó ruí seir ar fad churtha bhain bhí coppla duine agus iad ag buint. Buint antainna bh daoine a chur as a gcuid chríthe. So Dirk má tá na ruí sin ar fad faoi glas go beag an saoile bhd níos éasca orthain. So Dirk inis ag úsáid Microsoft Forms mar chuid de Microsoft Teams. So tá tú ná sais na firmbacha seo ó chuirteach a olbhú na daltaí agus tá gábhealach agat chun a firmbacha dhéanamh. So má tú géirí just ceist topic a chur ar daltaí sa chat má tú géirí díreach fálamach bhfuil an bhfuil déanta go chunas mar tá ag mo thuúniu an daithní an ábhar seo leat. Má bhriúann tú sa chat ar an trí knappe tu a grúd sús ar Dr. Polly agus tá sin ansiimplí an Éifeachtach agus ní úsáideann sé mór an den Wi-Fi. Má dhéanann tú sa iireacht forms a chosú agus an cruinniú mar siúla agat, tá an féidearth sin tá tú ná brú ar an trí knappe agus forms oscailt ach tiiting an gléach ort tá sé róthrom ar an Wi-Fi agus éonar bhain méid trí las bhíarm tú sa chuir leis an gléach a ríist. So má tú géirí gléach topic a chuir sa chat donna daltaí, Polly an bailach an ban is fear dit agus an éasach go le núsáid. So má tú géirí scrúd a chuir de chu daltaí nó níos mó all óna daltaí. Ó de cúntas rifost is féidir leat teacht ar na firmacha agus tú ag brú ar níos spotte le chéile agus formar cruthú an sin. Má tá furan agat, má tá team agat le a round, má bhrúann tú ar an móide ar na knappi, má bhrúann tú ar an móide tuairig sé sin dit forms agus tá tú ná forms a chruthú is tí an sin. Now ó bhí bhharrta se caite tá fios óbhar take ar na firmacha agus tugann siad anna chuid eolas dit tugann siad anna chuid round a bit. So gná ceann i ggéirí má géirí coppla rá thuirt na daltaí má géirí scrúdú thuirtdómh má géirí gnéanann siad giota text scríb dit is féile ceist mar sin a roundú. Má géir gnéanann siad rátá, so tugann si sin tú nána sin agrú mar réalta nó mar scála. Agus orintanta is tóca go meid sin úsáideach más rud é go raibh tú ag lorug beidir scrúdú fearra agus tú ag lorug dáta. So sin na féidearchtaí atá an don firm. Now tá neart an is tóca chun de héile dhéanamh níos éasca más féidir is cordit bheith cinnte má bhrúann tú na settings a dhéanamh agus so nóir bhrúann tú ar share sulla dhéanann tú an rud a roiint tuairig sé an talas dit. So má tú tuairt quiz den na daltaí tá tú na thucrú go bhfuil siad na 30 loifreacha agus ní gá dit fiú an ascó sin a thuirt dó. Now nuair tá an firm agat má géirí ag cinn tú nach méid ach daltaí ó dó round ag úsáid an nasc tá tú é sin a chuisteach.
Den cinnte go déanú tafod ar an anam rinne mé furim all in a roiint le chud dalta bliana hain ribh an oleg agus rinne mé dermot ar an chud sin agus níor mí ná bhíar an ruidir fad a chur arás thuú agus beidir gohálat ólas beidir freigarháin a bhaú a gachdalta nu beidir go níor sé dit níos móna freigra a bháin a bhaint ó gachdalta. Tá tú nán an firma agru fiúte tú an firm iara agus tú ag gobar leat ar an lún agus níl an rang agus gotí an chédí na cibé rud tá tú nán dátí agus a chur leis dros meid fálig na daltíar ag an sin bháin agus dá mé fá má hálíonn sé riúil na vaccín ar fad imime timppel agus goúil ní reis i ranganí agus nachfuil daltí breis méid ar ónna chéile de meach tú ag chur scrúd worthús rang tá tú ná shuffle questions i dhéanamh i dros goach iwwer hain difriúil ag duineháin ag san eile amach si de géirí cópáil an chéile nach féitlís go me ceisna difriúil acu meid si den ords difriúil agus go meic na freigraí an ords difriúil comá mas ceist i ranach é. So tá anna chud féidirachtaí an sin na Microsoft Teams an hen tú sa firms má hen tú ag súra leis. So trééis gona daltaí a chud ibre dhéanamh tugann sé anna chud ólas dit so sa ceanse ag brala cévid dalta a rinne ar na cholína dit cévid an hoog sé orthú dhéanamh agus an sin deir se leat má an firm fós ar siúil nu mas ru é go bhfuil sé muochta agat agus tuair sé paicartage ag bra ar na freigraí tá agat. Now rud an muoch for ar fada tá ann ná má dearan tú open in Excel geog tú scarvilóg agus na freigraí ar fad agat mar scarvilóg agus an talas bhálítear céim them thusig agus a príting go gine iad an rifusta tá ag an dalta anam an dalta an freigra thug siad agus tá tú nuirtá tú a thucrú tá tú puinte chuirtgach freigra sa mar sin beag grád agus céite an tucha duna daltaí agus í tréistómh an rud a dhéanamh. Okay, so tan cean sin anúsáide ach an túfás féidirachtaí ann agus ná bhain trí las agus tú lár gléig Teams mar tiisiigh an gléig ort. So just rud topic eile dearachán seo chun chuig Microsoft Teams an sin lár mínas mí nóla an sin ag buintú as breakout rooms agus tá si go hínt gur fád don obergrúpa. So obergrúpa tá tú chur láthair grúpa dhéanamh tá tú mas rud able to géir me na daltaí agus ag déanamh place a grúpa agus iad de beidir déanamh mass peer vasúnú agus ag tuairte as cothú tá sé anúsáide gur fád agus stogan sé susta tain ó bheith chaint lo so an himplí nuair bhraníonn tú agus tú stíigh sa gléic ar Teams feiceigh tú an symbol seo busca beag taobhstíigh de busca níos mó agus nuair bhrúann tú ar seo tugann sé an talamh ar fad dit an stimplí. So tá tú an ann léigint de Microsoft Teams an na breakout rooms a crothú dit agus na daoine a chuirteach ann. Nu seans má tá raimhfuile agat seans nach méid tú i ggéir méid duine bháin is duine eile agus tá tú an na grúpi a ranú gracadís isteach ann. So tugann sé so nuairtá tú éis na breakout rooms a crothú seo an ráir go bhééis agatsa. So má tú géir seáisteach leis an duine seo leis an seaamar seo tá pleipre éigen ann tá tú an ann díach open a bhrú agus teantas isteach agus tá an ann seáíon a bhar an obertá ar siúil ag na daltaí. Is fé agus tugann sé ólas dit is ag mar bit is féidir leat seaamar sa bhreis a choréim mas rud ag raibh gur duine sa bhreis choréim agus ní gáit ach an knappa a bhrú chun an rud ar fád agúna agus tu gachganna arás chuig thugad sa seaamar mór. Now mas málaat orintanta bíon gáún nó a chuirt den na daltaí ó haomh céird ar bháiló ar go meic tú géir buúlaló brún tú ar na trí spotí ríiste an seo agus tuaigh sé deis dit fógra a dhéanamh leis na daltaí. So mas málaatsa mas málaat tuchtú a chuirtuú rá céhí am atá fácha tucha sé sin sús ar scála an chuile gine atá sanna grúpi. So tá sin anúsáide gur fad. Now tá físeán agam an seo agus dénig mé mo dhíhil an físeán haspánsúla go bhna brag sé. So tuair second ní hágann sé ach nóméid go le agus tugann sé stáis a chuimre ar Teams ar an chuid sin.
tá súlagum gur sin fiúntachtí man leiscéil faoi deachreachtaí ó bhaibh 5 scáil an roiint an sin siúma carfiú blaic ar fi an iniu so seanscoil an river brain dom faoin am seo so má tá ceist ag duine ar bit. Gur míl mo joy sin ar yours fad leidena táhachtach an sin dún ar fad gan iris agus nácht féidearthachtaí an sin fásta agus ólas táhachtach fásta maidir leis na sacrthain agus mar sin de. Tháinig mé ceist bhain a tháinig isteach an sin question an obrion the forms or teams sin ceist occur duine bhain an sin. Oibríonn cinnte nuair atá tú is jigs sa team má bhriúann tú nuair atá tú is jigs sa team má bhriúann tú an knappe plus os glóigh sé furim dit agus beag tú na féidearthachtaí ar fáil sin agus fiú is féidir leat a hocrú céinear go bhfuil leat an iarrainn a roinnt leis na daltaí nó an cuid eile den éireann tá sé an éis gar fad. Ceist eile an sin module leis na breakout rooms an féidir duine a bhógu ó seomra go seomra. Is féidir cinnte má bhriúann tú tá 3 spotte in nace leis an breakout room agus ní gádaach dul isteach an sin agus duine a bhoga ó áháindí an áteile an éisciile déanamh. Just question eile an bhfuil bailach éasca chun aisiúlas ó bhéal a chur le assignments ar teams. Níl faoi láthair go bhfistom ach tá si de caint go méid an féidearth sin ann ag deireadh na mísa seo nó a leir na mísa seo thugan. Mar bhí de caint ar Microsoft sin úsáid mí tain schoolwork in ar school iPad sin chun aisteolalas a chuirtó bhéil mar ní oibríonn sé le teams so sin an sin a midnig denna faoi láthair bus be gacrúir go leú go bhfistom. Agus rud bin a luí me sin níos luúhéin sin mar le bhacarú le sin beidir bailach hartar mar is féidir nó leis an múteoir beidir gulhigann si vacarú.com agus má bhriúann siad ar an crepe an sin is féidir le luirteteach agus an sin is féidir le nasc Twitter é sin a córinch agus é sin a chur isteach sa boxa aisiúlas ar teams. Sin beidir bailach hart ar sin so hén go las agus sílam bhfuil sé úsáideach an sin gus tá mai an bailach eile hart fásta nó a daltaí dúí ru an hafaú so sin beidir le an sin. Tá rud bháin eile just tá rud bháin eile úsáid an féin just mar bhúntar amach tá afan ar bannam explain everything agus tá tú an scríbhar an scáán agus denna sé tafad ar de gos so mat de géirí mína beag go chuirt le léráid do galta agus denna sé tafad ar an rud mar fián agus oibríonn sé go bra le Teams nó le Google Classroom sé an éis gar fad. Ínta gur fad. Tá go coppla ceist eile sin ach táid faoi chríanta ama so an drochar níl an tá gin gat ceist agart ach gur mí agad a rí sé joy. Right gur míle. Fad. Okay, so táid go bhú Ryanis gotí an bhír dearnach an nacht agus go tá go irí ar Tomas Rua a scalan a churinch línis agus bé sé a caiint linn da le Kahoot. Má tá Kahoot agad an app ar the own is féidir le sin úsáid nó bhfuil si bheile kahoot.it sean beidir clubog immert anis. So irí mé ar Tomas Éifeachtach anis. Gur mí agad an sin sin. A chuirde tá fáilte roimh an tá nacht tá úntaach an áir domsa a bheith I láthair nacht a táhairt. Caint beagdíobh ar Kahoot. Cosúlah ar fad máirta Cianteagasc ní dólam go raibh móránolalas a gomsa ar Kahoot, nó Zoom, nó Teams, nó éad mar sin agus an méadtá fálamthe ag a daine chuna chuid oibrach mad ar móthir I láthair na hóir atá sé dochreide ar fad. So tá chun an Kahoot seo haspáintíobh go banúsach is slí measú nu a dhéanamh ar líne agus le siomh idirlín in slí idir gníomhach. Sé an rud leis just rih go dos níomh an éair, níl me fáil éon airgid ó Kahoot chuna seo haspáintíobh agus seo rud a cabhraigh go mór lomsa mar feidhmeannach le Gaeling oibríonn mar feidhmeannach le Gaeling I gceannas ar scéimena difriúil le Gaeilge haimpel na tíre agus cosúlah féin in mí máirta Cianteagasc bhí feidhmeanna a going áchuid oibre dhéanamh agus bhartíí mar
Kahoot úsáid chun Cianteagasc Leideanna líne le scoláirí haimp le tíre scoláirí bun scoile. So tá me chun má scáilán a roindíomh sa hanis chun an rud a haspáin. So tá me chun tasnú in Google é hain. So cíg sibh Google a tacht suas an sa. So mai sibh Googling ar Kahoot, chuí gá rud suas mar seo. An céad rud an sa ná play Kahoot. So sin dat duine éigen atá ag immert in glutha eile. nó an dara cheann an sa ná Kahoot learning games make learning awesome. So má bhrúann sibh ar an gceann sin, tugadh sibh ar an leathanach seo. So tá annachcuid rudaí an sa, but tá annachcuid den siomh seo dartha chun cabhrúla mhúinteoirí I láthair na huaire. So tá me chun sinú isteach dhéanamh an seo log in. So tá gá chúntas a gomsa fé láthair an sa. Tá me chun má cheann bunúsach seo ceanna crothig me in jobh le haspáintíomh just má dhéanann sibh clárú. So tugadh sibh ar seo, dá mar rudaí nach raibh sibh an sa hena féin, jo sibh sign up úsáid an sa ar bon an leathanig agus cúntas Cianteagasc crothú. Now leis an cúntas Cianteagasc ní bhíonn ach méid áirithe rowanna a gcuibh mar leis an siomh a héin, but tá me chun dul isteach an sa mar duine éigent nua cosú le cúntas go grothóigh sibh héin. So tagann sibh isteach an sa agus tá rogha a gcuibh an sa suas ag a bar an scáilán ná create. So jo sibh quizzes nó just tá me chun dul isteach an sa arís go dtí create an sa. Tá sibh in ann quizzes a crothú an sa. So jo sibh é seo úsáid chun measc nua a dhéanamh ar ábhar éigent beidir ribh rang a habhairt agus in sin ceann eile dhéanamh iníg rang a habhairt agus an difríocht nó an méid ólas a bhór na páistí nó a bhór na scoláirí ón rang sin a bheas. So jo sibh éad a chur isteach an sa cadás Tomas rúid. Tá me just chun é seo haspáinú. So tá sé có éasca seo ceiste chur isteach ar agus an sin jo sibh íomhá a chur leis. So má héim isteach go dtí an image library an sa agus má lura gamer dagan. Is cuma cad jo tú éon cuardú a dhéanamh is sigin sa. So má just má bhuinim úsáid as football ar riad an sa tuigh rowan suas an sa le football ann and jo tú ceann around nó éad mar sin. So just má hen isteach an image library ein image a fiocha chun sé image isteach an sa agus an sin chuirigh tú rowan ann. So jo dá me just chun cúpla rogha chur isteach an seo corcaigh mar rogha joig me Port Láirge chur isteach mar rogha jo me baile átha clia a chur isteach mar rogha agus an bhí. So it's cuma cad a bhíon is trigan sa, and then deran tú leis an riomhre cad é an ceann ceart. So chuirn tú ticin sin leis an gceann sin an ceist déanta. Now jo tú an sa jo tú méid átha ama habhairt an scoláire an ceist sin a ragartt. So mátá sé bio ní thugam níos mó na fé secondóibh mar go mbíonn siad cuardú ar Google taobh nó i déanamh tá tú a lura gríli an ólas atá go ag an buinte seachas go raibh siad ar Google nó tríd na leabhar chun é eiscint. Jo tú éon locha chur éon ceist an sin fágam ag míle puinte ag gach éon ceist agus féin na daine a freagraíonn an ceist sin níos tapúla níos mó den míle puinte sin. Tá spáin mé sin dit I gceann second. So sin ceist amháin atá déanta. Jo mí ceist eile a chur isteach mar ceist adó, quiz ar íist an sa, nó éad gur bhalig. Cíg sibh an sa ghfuil tá marc beag na cúnaí sin don das na daine íocha níos mó. Déir me libh féin íochaíocht an bhaineann leis I gceann second, but tá mé de buintrí as an ceann Cianteagasc fé láthair. So má héann tú isteach ar íist agus an dara ceist dhéanamh denan tú an rud ar íist. Now, an lochatá le seo jo tú dul sios an sa go dtí an question bank atá an seo ar an taobh clé. Má héann tú isteach go dtí an question bank, jo tú éad a lurg an sa. So má lurgíonn fiúháin in Gaeilge joig mé just dá mar rud é gur bhéin ceist leis an focail pelle ann. Okay, so bróga pelle. Cíg sibh an sa ghfuil daine tar éis quizzes dhéanamh hena féin agus tá ceistna ann agus iad an Gaeilge. So tá roinnt de seo leagtha amach in Gaeilge. Tá roinnt in eile tar éis Kahoots nó quizzes in Gaeilge a dhéanamh hena féin. So sin mar atá an jo tú dul raig agus péhéid ceistna a chur isteachchan. So
agus é a hábháil an sin den. So tugann tú anam an so tugann tú anam don quiz seo, tá mé just chun quiz a anam nu ar fé láthair, you to description chuteach, you to ein pictóra chuteach agus tá mé chun donna dhéanamh an sin. So fad a scoil sin déanta, you can see validating Kahoot, tá rá cheist down, and tá sé rálam bhfuil 5 on because níl mé treis na freagraí a chuteach. Is cuma fé sin. Tá mé chun logáil amach an gceann sin inis, agus tá mé chun dul isteach im a ceann hain. So seo mo ceann hain úsáidim le Gaeling, so just caiig mé logging in again if an saharíist, then sé logging in aríist am now ar an seanna ceann, so raibh mé macharíist agus raibh mé isteach tríd an ceann eile. So seo an ceann cartas agam. Cíg sibh roinn difriachtaí so agus tá mé de gíoch €3 in aig na Neasa ar an gceann seo. So howlar an taobh so cíigh sibh bhfuil méid áirithe Kahoots déanta goin. So tá 5 Kahoots ar an omláin cartha le chéile a gcuige an so agus seo hiad. Tá roind go imirtha, created 7 months ago, no created 8 months ago. Agus seo hiad na sprí ceistena a bhí déanta ag a Gaeling leis na scoláirí. Tá mé chun ceann haspáin, so má bhrún tú ar ceann. Now tá cúpla rud le seo, you tú just roiid me seach an céad an cíigh sibh an so seo an sprí ceist agus na ceistena ar an taobh dheis. But díreach ar an taobh eile an sin share Kahoots. So dá rud ag go raibh cúntas ag duine éigans an sáiste seamra is féidir lomsa é sin a roinn. So má leir a gcéim Tomas rua an sin a ríist. Más fedlam é le trúig art. Cíigh sibh an sá Tomas rua haon 3 cahar. Sin an cúntas eile bhí an úsáide going cúpla nómad a hain agus is féidir lomsa an trána gceist seo a roint leis an duine eile agus é sin a bheithar siúla cosisiúd gan éon obair a bhar. But inis tá mid chun just 3 of winter shot, Tom can play a brew. So in Egan on trying to get our father for the Kayla, you to play a yimmert and so. Now to raw schlee done clehe a yimmert. You to again of anish Erin Buinte, treed and reaver no treed and skull on bonner skull, no treed and skull on a rind deer mar again meg out. Second, no you to assign again. So number of graf shot down to go to mar mastukon a wrong agent to yov, you to dulles chach and shin. Agus data nu sproch data a chur seach an quiz agus bheithpáistí an ann é seo a yimmert samála leistigh den méid ama sin an jotus in na tarthaí tríd de cúntas Kahoot. So is rud éigent úntach maithe sin tá Kahoot úsáide a gomsa go páirsan de le Gaeling mar dúirt mé le leis an club cuman luach le scoil bhfuil mar €3,000 ihe bháin a denmh quiz ar. Agus tá buinte go comá leis an Arnalai agus tá mé mar crew ar an bhátar hall in Helvig a Portláige agus úsáidan an Arnalai é chun measúcháin i ghéanamh ar áchuid scilne ó an go ham comá. But tá mé chun dul isteach an sanis agus é yimmert láthreach bán bhuiil so sé teach an rud le seo. So just má thugann tú second dó. And inis tá mar rud é go bhfuil an app íoslódáilt a gcuibh, just oscail an app ar an goháin inis. So ma osclíonn sibh an app ar an goháin, uairnta den céadúin ar osclíonn sibh suas é chuir sé ceistar of marall ar céitú hain agus an ís atá agat. So nábí bortha é sin a líne isteach. In íg sin, so tá mé chun an rud a hosnúin so ar an scáilán. So tá mé chun player versus player, one-to-one devices úsáid howlar an taobh so, and tá mé chun é a hosnú. Now just tá rud éigean so ní heastíonm gomach an gomach ceolar siúil, móchamid an ceola an second. Anyway, lanimid ling. Okay. So tá mé chun dul isteach leis an classic seo. Now, díreach tréis an rud a oscailt an sin ar an goháin, tá sibh in ann dul isteach ann agus díreach ar bonan an rud, exactly, tá daoine teach isteach an sin, má héanta isteach an interpin ag bon an app an sin an isir de goháin, chur an pin isteach atá ar an scáilán an is. So sé héana a seach, 3 an I, 5 a sé. Dá mar rud é gur comórtas a bhíon san nó gur bhéon trána gceiste bheith arsúla gom i gcónaí. Fechan ar an méid céanna daoine teach isteach an sá, is atá chláirithe ar an gléach Zoom. So gan darúd a dhéanamh aine agus golóir ama a thabhartóibh an sin teach isteach ar an gléithe. So tá roinn daoine teach isteach, tá an rá go bh haon teach isteach nó gan teach isteach is cuma, but just taspána sé an cuacht atá buint le seo fé láthair.
So fannig me better truck a heck and della just take him going to meet favru ama anish. So Rindina, Chucky Rindina is this federal Rindina Éifeachtach, but I'm making road a hoss new now again second. Okay, so big on Ivershin Fos Hus Egg Born Scotland, I was this federal Dina Tachta Downtaling again Kuplanomid. But Tomakanega hoss new. So talking about brewer start and Keekshiv and Shawnish now on Gahan Igahru Koma. So for Ruddy attack suicide and Gahan. So Shahan Cade Keshton quiz, Animig and Ashtor Shaw. So K Hay and Ashtor Shin. Okay, Tadina a fragart, Keekshiv and Shin go will Dahad then an istration rudder raggart, August 5 second Falka in Tevena Linnea raggart. So Key meet in Shinnigown second now Cadhla. And just call me Fanacht and Dehe Cadhla. You to Feha Heck and New Perod at on a room to go in Howard Oven. So Dirk Trish on Almavet and Mehet and Shin. Reiche. So for Dahad Shea Garten Shin, August ta score egg and fight with comparison to Ervor quid go on. So Shin and Rod Ider Ganivok Fesha, August this piece of crack Shin, Dustna Scalari, Gamin Issachol Laura bound wheel and ish, call will she'd Aaron Rod saw. So in ish COF paid in it Shin, Toshi their Var Rod, for their Nike Shaskakui Puinta, in on it and then a Sadar or Margaret Ragger she can cash Nias Tapul and on dinner Shin. So $1 I get in K cash that need me that can couple the cash to has spawned to you. So Keved Sul, Shin Keved Sul at Quilog he. So Ton Focal made in my head and Shin, so Shin Movatun. But anyway, Yosha from Mach and Shin. But Shin now Neil Mechan Lanunda Riga Hilla, but Shin Marata. So I'm going to go skip and Shin and Medina Vore. So Mahim is Chakarish, Rigan Road. So Ali Sakade out and Ish, Babo Satara out. Germagat sa trio out, Barbu sa Kahoot out, August 4 score hain fight a Gwilsh and Shin on Scalan. Neilmead Achenbachen le Keshtawan Ella, Ken Colach de Shaw. So Chuckigan Council so is Diagarniug on Facebook Visa Ford New Ryanair. Now Marador me Shaw Tronigesh, your Shivsha Esha Usad con Erod Garvaliv a vas in mask vorquid scalari hain pay over Scola A nu just quiz biogi gaderna shacht and a no pair day. But Tigan Shiv Keiko Ider Ganivach it's a tasha inish. Okay, Tamakan and rudder stop at an egan kesh Shaw now again second. Okay, so Ma Hemi just could and second Darnach and Shin. Daha the shave or regarded Tommy their fad Idahi Shahanish and Tomek just can brewer end quiz and so Babo avoid fair play that Babo so over their end quiz they go on Éifeachtach Shahi Gadera so Satrio out to Ali Satrio out to podium da sound Sadara out and Shin to GRMA August Sikade out to Babo August and Spot Solis August Kakerod Air August Shin Marihenche so Tashi Kahoot mar Shin mar overrang and now Tomek can just uncooked at Tave here de a has-bond Dave Coma. So just Dirk again buin to Shin, Mavruin to Earth, Neilmead can dull the play again, but you need full report at all. So view report. Now, Leshen Rod saw Neil Mechan back and Leshen report saw Martasha Kogyar, but Tom Mechandul a Machan Zahrisht and Tom Mechandul is shock in reports. So Mahen Tugadi and Tave Shaw. You to the reports all Cianteagasc Leideanna, you Tadenta against Scalara. I was from count off Joka, Margar Yimmer Noka did it out. So Mavruum, Erin Gown saw Shos free cash to your shoe going le line and Taurig. So Hussen saw Shahan summary. So for their Shaska tree fan gave us the cash to Igart. Mohem is Jocker in a Himrory and Shaw, Shon a Himrory or Fadi Gimmer Siklehishin, August the score and a Vorder. So Mavruum in count Shaw, so Eva August Killian, Mavruum or Shin, Shahid ne Fragri a Hugger, August ne Fragri cart, August me cart down. August and made Ama a Hogshe or ne Keshna, a Hogshe or ne Keshna a Ragger. So it's Rodagant Untaha Shule, August Ider Ganivach, the Scalari, August Mullen Diave Usad and Schliegant, Mosagant. Profession that I guessed con Maradort me wrong new Olis and Fosta a vast new mark piece of crack lish let Cianteagasc again of August Marshin. I was Maradort me Shen Kochter Fada Talish no Gerfeder le dinner a one Cianteagasc again of August Gerfeder low air Ryan. So Mahim is tracking so in my Kahoots shared with me. So Tadina Egadela Treshe Shaw a Ryan's Lumsa. Agus yo mead na dolas shock agus sé sin
a chur siúil dá mar rud gur hastíí inúin. So joig grúpa daine rudí a roiint atartha gan gombeach duine óháin a déanamh an obair ar fad agus gombeach na hachfaní ar fad a bhuine leis an grúpa sin go mbeidh daine an áid iad a roiint. So go banúsach sin an méid níl me chun a hiile ará tá mé fíormhuiach an sin a socht an 5-9 agus tásúla go mhuinig sibh tainneamhas in slí. So gur míle agah agus be mé de kaint uair éigent eile. Gur mí má go hamas sin bailach ionach le daltaí spragu gan an áras bí. There's rud bhhain beidir hanna mis chat beidir leid beidir do daoine bhí daine an rán sin beidir go ga gléastaí beidir an fónpóca agus an riomhre an rudigan. Bíon gá gléas chun é dhéanamh bhí gceart bíon an gá gléas a tastáil, so really bíon an scoláin den riomhre nó péire a tastáilú chun na ceisne a eiscint agus ar an taobh bíon an mobile nuair a ag an dúad chun na ceisne ar agart. Ach má bhuineann tú úsáid as an taobh de, so má bhuineann tú úsáid as an sign an sin, ní bhíon ach an goháin nu an riomhre tastáilú lenne sin dhéanamh. Má tú tá tú déanamh an rud bio, bíon ort an dárád, so bíon ort scáláin eiscint chun na ceisne áil agus rud éige deileh go chun iad a ragart. So, las mud sin. But dá mar rud é gohfuil an táileh a bheith an scáil idir gilfach agus gohfuil uair sí iPads agus le héad sin ag na scoláirí, jo se bheith chuir suas ar an chlárbáin ar bhar an range agus na iPads úsáid an sin le iad a ragart. So, le scoilne atá beidir áisna níos mó có tá seans comá go meisi in anna seo úsáid mar chuid an gná céile go comá. Íntaach ar fad a hamas gur mí má sin. Nis tá muidir ratal thráman seo, so just díreach sulla Greek image, just dír PDST géad a gorín bhar náirde tharint ar idirlín nua atá acu, so seo fólam cumisc nó blended learning, so fólam cumisc sa cóhex ar one scola, so tá chuidmhór acuiní maithe an seo, chuidú le mhúinteoirí agus iad agus na technoliaachta, so Cianteagasc tá físina as Gaeilge a léiríonn deit conas físina cruthú físcóil Leideanna agus mar sinnde is fiú go mór spléicú a thabhairt ar an síb sin go cinse. Agus cumáile sin tá cúpla seminar gréasan ar siúil ag an PDST sa mléanaí atá macróin ag John ar an ólam cumisc ar an deithúlád fiara agus John ar leithreacht agus literacht ar an cathúlád svído bhí an bhharrta. Nis ní féidir clárú don heimachtaí sin faoi láthair ach bhí sibh abal clárú ar líne dóibh níos congraí don am. Sin éafharde ar míle buchas leis na caintúirí a lig a bhí ógí na nacht tá muid thar a bheith buchtífa as a chuid sainolalas a churinslinn agus ar míle buchas díobhí an fásta as bhéal na nacht agus buchas le Folens homework space fásta as oríochtaí enú ar an cardin seo. Sin bhfuil uaine nacht is féidir leanúint leis an chóra ar Twitter leis an hasplib an gréasan gur míle mágah puair geaire, fannaí sláán agus í haháin.